Pakulun durus, durusangan Palungguh Cokor I Ratu medal, menawi titiang sisian prasayang I Ratu sampun siaga nyawis sapamedal sapangrauh I Ratu, durus, durus I Ratu medal. Kawinusita yata marwanta nikanang alas kena. Mawibawa, mawibawa pisan, Rai. Woi, polah kira sira. Wiratna Sumedang. Wiratna Sumedang. Natan anulen. Inggih, durus-durus medal, Ratu. Kayu luput yang lalu. Wantian mawas-awas, pusira makatwanta ri kahanan ikanang alas kenu paliwara. Inggih, titiang, titiang tuah sairing, Ratu. Wantian asri kanang alas luir kaya mangkin. Sayuwakti pabaosan Palungguh Cokor. Apa ya ta marmitanian? Napi sané mangawinan kadi asapunika? Sangkaniang baktin puingan nika makarua ngawé asri, sida asri kanang jagat paliwara. Duh, dong, Déwa. Saling kéya i manusa. Sahanan ikanang léak, sétan, jin, dedemit, bregala-bregalé, natanana wani kelawan sira Rama ya. Sing ada bani, Rai. Sing ada bani. Ada ja manusa. Sami nembah kawisésan. Oh, bener, Rai. Apa ya ta marmitanian samangkana? Napi nika sané ngrana? Mapan sadinané mangkin juga Rama ya mémé pinaka pabaktian sahanan ikanang wong neluk nesti nerang jana marwanti kanang jagat paliwara. Wah, dingeh nyi, ha. Sami nembah nyetu. Bibi. Inggih titiang. Nah, enak wingking puingan nika. Inggih, inggih titiang. Mun lampah sira Rama ya mémé. Tangi jani lo, duduk jani pajalan. Sakit bangkiang mémé ngikel monto. Bé bisa nyakitin bangkiang, praborin bisa aja bakal ngikel jadi domet nek, Bibi. Ah, kayak dato-dato orang. Bibi. Ayo, titiang. Anu, sira Rama ya mémé luir kaya mangkin maring tengahing alas gendung. Ri sapamedalangan Palungguh Cokor Ratu kadi mangkin ten kénten. Nah, bener. Mapan anu titah sira Hyang Betari Paliwara, Nuruan wani sira Hyang Hyang Betari Uma Déwi. Sira rama ya mémé. Pangemit sahanan ikanang wereng marwénten ikanang tengahing alas kena. Wénten titah Hyang ring Déwi Uma ten kénten. Ah, bener. Mangdané prasida ngemit ngupapira sahananing wereng sané wénten ring alas riki kénten. Ma bener kaya-kayang saturan tunuruan wani. Sang sapasira ana petak jana, ana jana prasama natan sida nglaraken ikanang. Wereng punapka sinah sida lakar wugan mémé gumi ida nyentuh pang nyai nawang. Ngwugin, Rai. Beneh. Yén sing ada sida nyama panjak makejang nglarang ané madan anggut merana, né sing kéto. Mémé wenang lebang wereng-wereng dini makejang. Ritatkalané wénten i manusa ring marcapada, nénten sida mayadnya, nénten sida nglarang anggut merana sané mawasta sad getih kénten, Ratu. Mabener. Nika wenang kagoda Ratu. Mabener kaya saturanta. Wah, pirang né, Luh. Yo. Oh, Rai. Ini nak kejangat, kecingin. Sukeh-sukeh ban mémé. Nak sing bisa ya, nak sing ngerti yang bahasa kéto, Rai. Gajihné boya. Nak ya rajin dini kéto. Aduh, peningan gajihné pangancan rajin. Ané jani sing kéto. Inggih. Inggih, titiang Ratu. Ada di jagat sunya, mula sing taén nglarang angluk merana para janané ditu makejang. Mula sing taén nglarang angluk merana. Jani. Yo, nyén to. Nyai ngelah tugas ajak dadua, kéngkén ja pang sida rauh ikanang jagat sunya. Oh, I Ratu nitah titiang kasarengin niki adin titiang kénten. Ah, bener. Kema Nyai ka jagat sunya. Wereng lebang ditu, walang sangit, bregala-bregali saluirné. Pang sida ya geger ikanang jana prasama. Pang sida nya lubuk, rika ten kénten, Ratu. Wah, bener. Yan samangkana ikanang saturan sira rama ya mémé, kadiang punapa poingan nika? Kéngkén, Nyi. Titiang sanggup prasidang nika, Ratu, titiang wantah sairing. Yan samangkana atak para sisia-sisia prasama. Tadi ya, Upaya ikanang jagat sunya. Nah, jani ngeluné, jani para sisia-sisia. Oh, ngeluné tadi adi. Erang para jana prasama wénten ikanang jagat sunya. Inggih, inggih, Ratu Bayang. Atak para sisiané Ratu. Ibu. Inggih, titiang Ratu. Olah enak atak para sisia prasama. Inggih, titiang Ratu. Loh, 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 sisian-sisian adi-adi mbok jak makejang. Dab-daban, dab-dabang, loh. Ratu. Melah-melah iban ngalih tongos, Luh. Luh. Para sisia-sisia prasama, i walang sangit, i walang kadung, i bregala-bregali. Ih, cai sisian, sisian sira Hyang Ratu Sumedang. Mapan ana ikanang wicara, mara wénten ikanang jagat sunya, tan sida nglaraken ikanang nangluk merana. Mapan ada né jani di jagat sunya sing demen sané nglarang yadnya sané mawasta nangluk merana. Mangkin sira rama ya mémé anuta kita prasama. Jani ada nyén titah ling mémé. Elah enak tumuju marwénten ikanang jagat sunya poinganika. Kema nyén cai jak makejang ka jagat sunya. Kawéro ikanang jagat, pang sida ngawé kasmala, lara roga marwénten ikanang sunya. Kema nyén nyai, ngaé rug jagat ditu, ngaé wug pang sida. Ngaé wug, nyi, kema. Guyang-guyang jagaté kéto, Ratu. Yan kadiang punapi poinganika, sida tan sida, Sutinut lawan sira rama ya mémé. Oh, kéngkén nyi sanggup apa sing masaut nyi jani, matur, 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 jani nyi jak makejang. Héi. Borain. Héi, lo, borain bos malu. Ah, bos malu engsap ya. Yan samangkana, lah enak nyatur désa poinganika, ruruh ikanang genah poinganika suang-suang. Pangréhaken ikanang Betari, ipraya sida ngawé rug ikanang jagat sunya. Lah enak, lumampah poinganika. Nah, jani, jani matangi, tangi déwa. Oh, ngiring, ngiring né jani. Ngiring jani. Ngiring yang benar. Oh, nunas panugrahan ring déwa. Pang kéto nyén luh, dadi Radén Jemba jak makejang. Kédéngan kawisésan cainé. Oh, sida poinganika anglaraken ikanang catur désa. Orihaken ikanang kawisayan telur kaya mangkin. Yo, Wanyutirta. Wanyutirta poinganika luir kaya mangkin. Pang kéto, pang kéto, suba luh. Tengkleng, tengkleng, ngetes, selep, selep, melayang, nyi luh. Pang kéto nyén luh, adin-adin. Rumangken ikanang payu, sabda kelawan idep. Pang sida nyén nyai nunggilang sané mawasta sabda bayu idep nyainé. Rangsukaken dasa aksara parwénten ikanang angga sariranta. Ngrangsukan né madan dasa aksara né nyén to. Apang sida nglelantik parwénten ikanang angga sariranta. Pancaksara, Sinadya Pancaksara. Pancaksara, ringkes Sinadya Triaksara. Triaksara ringkes Sinadya Triaksara. Triaksara ringkes Sinadya Triaksara. Tembangin pemundang. Ayu tirta punyanika kaya mangké. Antian kabinawa, antian kabinawa lupanta kaya mangké. Wasemayut punyanika. Pasumpah, pepusuhan, pepusuhan wong rare. Wah, semayut basang-basang wayah, basang-basang muda wong rare. Wah, bapak, poingan itu. Pepusuhan manusia-manusia pecah. Wah, tapakan poingan itu tenasin wong manusia pecah. Wantian mudur kamu. Uri kanang rupan keluir kaya mangkin. Wang abar-abar geni marwenten kanang siwun waranta. Wang abar-abar geni marwenten kanang. Oh, cingak mbok, mbok berubah jadi sisya. Ah, mbok sami pada ngelekas. Ngelekas. Ah. Ayo sisian-sisian Rama ya bebe poingan itu. Ye, cai sisian-sisian sira. Yaksi, yaksi, berkali, berkali. Wan kadang kena poingan itu, barulah sida ngerasa pikanang pengliakan luir kaya mangkin. Lah enak nyatur desa poingan itu, rugi kanang jagat sunya luir kaya mangkin. Mo jani kemo nyai jak makejang ke jagat sunya, pang sida nyai ngusak-asik ke jagat itu. Lah enak lumaris poingan itu. Dumugi marwenten ikanang jagat sunya, marwenten ikanang. Pang sida rug jagat luir kaya mangkin. Nah, kemo, kemo, kemo jani ke jagat sunya ngaé wug, wo. Pas sing pocol ci belajar léak onyang ngaé wug jani. Lah enak lumampah poingan itu, marwenten ikanang samudra, saking payangan, saking sitra, saking catus pada. Alih dija cing ija. Jagat sunya. Luar. Namun mau majalan, majalan, kami nyai jak makejang.